Нӕ уӕлахиз Къоста ныффыста ӕррафийау. Къоста ӕррафийау куы фыста, уӕд йӕ фырт уыцы ӕррафийауӕн нырма гыццыл уыди мӕ цы рауайдзӕн, уый нӕ зыдта, Къоста ӕмӕ дзы уый тыххӕй ницы ныффыста. Ныр ын йӕ хабар рахъӕр кодта мах йӕ фыртӕн дӕр. Ӕрра фыййауы ӕрра фырт. Фыййауы хӕдзары схъомыл йӕхи хуызӕн фырт. Фысты ысцӕйтардта комыл, амбӕлдис ыл сырд. Загъта бирӕгъ: Ӕхсӕв-бонмӕ цуан фӕкодтон ӕз, фырыстонгӕй мӕ фырдойны стӕджыхъӕд ныффӕз. Ануазӕм ма туг дӕ фыстӕй, феххуыс кӕн, мӕ хур. Дӕхи дӕр дын суанг дӕ дыстӕм бахус кодта хур. Фыййау акастис йӕ дзугмӕ, сыхӕгты фӕллой. Ныр куыд бавналон сӕ тугмӕ, куы мын амӕлой? Мӕ хъӕуккӕгты хойрагӕй мӕ бон раттын нӕу, фӕлӕ бынтон ӕххормагӕй куыд ауадзон дӕу? Кард фӕхаста, къухӕй стыдта туг ӕнӕрлӕугӕ царды фӕстӕ хатт сдзырдта: Нуазгӕ, мӕ цӕугӕ! Хафынц сойджын былтӕ сырдты, хъӕды куывд цӕуы, йӕ ӕрра лӕг ӕмӕ фыртыл сылгоймаг кӕуы.